Szczęść Boże, pewnie znacie wszyscy takie powiedzenie, że łatwiej czasami jest wybudować nowy dom, niż przebudować ten, który już stoi. I czasami tak samo jest ze śpiewami, ponieważ mamy bardzo wiele adaptacji śpiewów łacińskich na język polski. I czasami trudnością jest dla nas nauczenie się śpiewów łacińskich, gdy znamy już śpiewy w języku polskim, ponieważ są one jednak nieco inne od swojego łacińskiego pierwowzoru. I tak samo może być właśnie z modlitwą Ojcze Nasz z Paternoster. Ale może nas niech to nie zniechęca, i dlatego chciałam Wam dzisiaj właśnie tej, tej modlitwy nauczyć. Najlepiej zacząć tą naukę od zapoznania się z tekstem. Przeczytam więc powoli łaciński tekst Ojcze nasz. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. Panem nostrum cotidianum da nobis hodie et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem sed libera nos a malo Myślę, że dużo łatwiej uczymy się słów y, śpiewając je, dlatego od razu przejdę do nauki melodii Ojcze Nasz w języku łacińskim. Będę też pokazywać, jak ta melodia się zmienia ruchem ręki, co chyba Wam troszkę pomaga. Powolutku. Pater noster, qui es in celis? Pater noster, in celis. Pater noster quies in celis. Pater noster quies in celis. Sanctificetur nomen tuum Sanctificetur nomen turnomentum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua jeszcze raz regnum tuum fiat voluntas tua Zwróćmy uwagę na słowo Adveniat, czyli niech przyjdzie Twoje Królestwo. Wydawać by się mogło, że mamy Adveniat. Adveniat, trzy sylaby. Nie, tam są cztery sylaby. Adveniat. Adveniat regnum tuum. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, Sicut in in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Panem nostrum pot tet nos dimittimus debitori vos nostris sic ut tet nos dimittimus debitori vos nostris sic ut tet nos dimittimus debitori vos nostris et ne nos inducas in tentatione, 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 Sed libera nosa malo, sed libera nosa malo, sed libera nosa sed Zaśpiewam jeszcze raz powoli całość. Paternoster qui easit celis sanctificet nomen tu Adveniat reg nostra sic ut et nos dimittimus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentatione sed libera nos a malo to spróbujmy teraz już w takim normalnym tempie Pater noster qui es in caelis sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in cælo et in terra patrem nostrum qui cum da nobis hodie, et divite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed liber Pozdrawiam Was, mam nadzieję, że troszkę Wam ten filmik pomógł i śpiewajmy też po łacinie Ojcze Nasz. Szczęść Boże!